Labre hai di labre, abo hwnkhe jongoli basa, jongoli rok hwnkhe kaisa bolongo tongo, bolongo borok bahai khe mwsa nai di, tamo design borokni ri kanmani rok aswkno naithok, mane khe borokni basa bai hwnkhe naithogo, chini basa bai bo naithokjago, haphano but kisa onno system khe nukjago. Labro hai di labro, abo wngkha kaisa jongoli basa, phari hwnkhe chwng nailaigrana. Ini, midang ta ini thelo. Lamro boite, lamro. Labro hai di labro, bo hwnkhe bosta ko chajaknai chai tongo, boni dolo hwnkhe nwng ma murugo ta, bwrwi romwi twi phaijak, borok abono yoro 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 khaio, borokni tomung ta abo hwnkhe, mane labro hai di labro, bo hwnkhe bosta, bos hwnkhe achugwi nai hai chai tongkha ta ko bo, ekdom mumuni kothok hai wngjak. Bo wngkha hai se borok abo hit no hinmano, haikhe no yoro yoro khaimani abo ekdom hit wngkha, naithokha. Jodi bo chamani rok abo ekdom hit no wngkha, tei o thas khe khlaikha hwnkhe tei kisa tei o cha sukumu ta. Bono chwng jotono sinimano acting kwrwng hai diba, agole bo je e jaga acting khaimani abo mar khe hit wngkha, hu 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 khe khlai siro, holong saka kainwi mwkhang yak hisa yak hisa nahani abo hit no wngkha, ekdom no naithokha. Hwnkhe e video to ordek se phaikho, ordek se bo hit khe khlai rwkha. Full hinkhe tei ordek o to bo tei hit khe khainai hinwi kha khai, aro to hit no wngkha na, phari khe video tei kisa nailaigrana. Tei bo je pakukjakmani khikrok gurijakmani bo u u hinwi nai yang se yang na, belai khe naithokha je boni acting. Ei jaga se bo isuk orwi rwkha hwnkhe bo bwskangni o busuk khe gorom khlai rwna naidi. Tei khe chwng tei kisa story o thanglaina, abo hwnkhe ekdom emotional bwrwi bwkha swkagwi rwmani chwlano bikhra hinwi nai, chakiri kwrwi hinwi nai, gwnang chwlano naithangmani. Phari hwnkhe chwng thanglaigrana. Show! Kotha naithe, naithe ni. Bwsatwi kaham naiman, thwiya tongkha nainai no. Nwng 7 bosorni relationship no se 7 second nangya kaknani. Tam hamjakma tong nini khao. Saboni swraimung chwng nangkha, tangwi o bwrwimano kwlaikha, kwnwi kwnwi khe kok rwlaima, swrapsa bai bai thangkha. 7 bosorni relationship no 7 second phano nangya khe kagwi kwlangwi thangkha. Hinkhe bo aswk khe dukhu nangkha, aswk hamjakmani bono nijini hinwi no uansukmani se bo haikhe nai kagwi kwlang thango, kaisa bo bikhra tei chakiri khaiya hinwi no ekdom bo kintu porijak si, porijak phano kunu mullo kwrwi, bo ekdom chakiri khaiya bwle boni income kwrwi, haini bagwi no bono ekdom kagwi kwlang thangkha, chakiri gwnang bai thangwi paikha. Abo wngwi no bwkha kangmani, phari hwnkhe video dige tei kisa thangwi nailaigrana. Kunda, nini bwrwi bai? Wngya, kuno. Are sadi, nwng bo nini bondo songno ponjo bisas kwrwi. Sana ba tamo? Sailap se kwrwi kha. 7 bosorni relationship no se 7 second phan nangya. Ano kagwi se onyo boron jan chwla bai kaijaknani kok ri rwkha phu. Kubui kok no, nijini hamjakma bwrwi kagwi kwlang kha hwnkhe tamo wng, niji saing saing saimano. Aswk 7 bosorni relationship si bo kagwi kwlang thang kunu phano uansukya hwnkhe abo niji saing saichung mokthai bari no wngkha bwle. A jora o boni dol phainai sungpai phuru bo sana soya, haiphano boni dol sari hinmani bagwi nai bo saka. 7 bosorni relationship no bo 7 second phano nangya khe kagwi kwlangwi thangkha. Kintu bo porijak kwtwi se ahai khaijakha. Abono bo dukhu nangkha belai kheno aswk kha rwinai hamjakmani twmani haikhe nai bono swkagwi kwlangwi thangkha. Bo yago chakiri tei income kwrwi hinwi ba. Au, bujikha. Tai tam nol sasinani. Jespan buji tong sino nwng, ang thangkha. Malaina kwrwi nwng bai langmao kwnwi. Nuklaina kwrwi hakchalo. Au, chakiri gwnang si manjak hwnkhe ba nwng tei borok bagan nangjak sinai ba, jespan wngwi tongni ang thangkha hinwi thang paikha. Nwng chakiri gwnang si makha hwnkhe ba thang pai sinai bwle, chakiri si boni yago le kwrwi hwnkhe to chakiri kwrwi no to naliya nwng sinai ta, chakiri gwnang bai khe thangkha ta ko. Ang twi hwnkhe koborok se khai berai tongkha mu. Tai tang khaincha. Chin malai thik kwrwi nya ta. Kobor wng kha kam ta. Kaijak lai khena. Mongol sutro kan lai khena. Tabuk hwnkhe sindur phul rijak khena. Chakiri hwnma ba Bajile thaske tangkha. Bo kaknai borok to kagwi kwlang thangkha no, yang kakjaknai borok busuk khe dukhu nang, bwkhao busuk jala nang, abo bo saimaya, bo to yango khusi khe nai chakri makha ba khusi khe kaijagwi thangwi paikha. Yango hwnkhe bo bon biyan denai ekdom pogwi maya, tai chuwak nungkha, chuwak nungkha jibono pogwi maya. Kaisa kok khna di. Tabuk dino hamjakma o income se kok sao, income. Income kwrwi nini bwrwi buphurjan kharthang nwng su sajla mangla. Tai nwng pora lekha kwrwi bai bwrwi kaham mano hinwi ta sadi tabuk dino. Joto kisu bebakni income o se tabuk. Hamjakma kun liya. Income se joto kisu tabuk. Bo belai kheno dukhu nangjakha, bo bai baksa biya ongani tongmani bui bai ongwi thangkha. Karon hwnkhe bo chakri khlaiya, tabukni dino income si nango, income kwrwi hwnkhe kunu ongya. Lekha pora khlaimani bai bo nwng kunu ongya. Buphurjan nono kagwi kwlangwi thang abo kunu saimaya, tabukni dino hwnkhe chakri tei income nango, hai hwnwi bo saka. Norok video no nai chajagwi tongkha hwnkhe share khai rw tei kwtal nai muchugwi tongkha hwnkhe subscribe khaina di. Video no bahai nangjakha tola o comment khai rw di.